Rimchaksoa sakantikon angni video-na, na·simang nienga Devil Star Mix TV channel-oniko. Da·aloba anga dingtangmancha skiani video ra·baa. Maikai nang·ni photo-na background picture-ko dongen. Ia namen ga·sua aro namen na·simangna dingtangmancha banoba ka·ako badiba biaprango donatna man·a. Uandake ga·sue ga·sue dona man·a. Na·a badiaba re·ronggija biaprangchi re·anga gita dakeba uarango photo ka·e ra·ba gita dakeba dona man·a. Namen ga·sua, ia video-ko bon·aona kingking niangbo, unode na·simang talbate ma·sina man·gen. Anga na·simangna detail-e chemchem mesokatgen. Uni gimin na·simang video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, share ka·atbo, jedakode angni gital video upload ka·aon na·simang ta·rake notification-ko man·sona gita. Time-ko loss ka·jana joljol skiani video-na re·angna. Da·ode mobile screen-osajok. Na·simangba da·o tarie nikenchim ong·ode mobile-ko open ka·bo. Na·simangni mobile-ko open ka·bo. Bangsanko open ka·atbo. Da·ode badiao mai dake photo background-ko dona man·gen. Na·simang name niangbo. Da·ode ia photo background-ko na·simangni photo-o donatnara maiko dakna nanggen. Skanggipa apps ge·sako install ka·e ra·chengna nanggen. Iano mai dake install ka·genchim na·song, skanggipa na·song Play Store-ona re·angemingba uno background changer inemingba type ka·emingba install ka·bo. Install ka·nade darangan changaigen mobile jakkalgiparangde. Uni gimin skiatna nangjawa. Changjagenchim ong·ode anga install ka·anikoba ja·mano skiatgen. Da·ode anga install ka·gimin donga ia background changer. Iako click ka·ataibo. Na·simangna anga mesokatna, ia gallery-ko open ka·atna. Gallery-ko open ka·aton ia photo, ia babuni photo-ko anga dake mesokatna. Na·songna iako open ka·atbo. Iara photo, ia biapo ka·manchagipa. Iako anga, ia biapko, ia background-ko change ka·atgen. Iade biapo photo ka·manchagipa. Uni gimin, badiaba biapo photo ka·a gita dake anga tariatskagenok. Gipin biapko iano donatgen background-ko. Da·ode na·song ma·siaha, uni gimin back ka·angna. Unikode da apps-chi re·angna ia background changer iako click ka·bo, iako click ka·atenjok. Da·ode bano ia background-gipa donga. Ia background-na click ka·atbo. Background-ko click ka·atna. Unikode ia gallery. Unikode gallery. Just one dakataina. Unikode photo-ko sandibojok, da·sio anga na·simangna mesokatgipa ia photo, ia nikengaba. Iani background picture-ara indake dakama. Ia indake daka background picture-de. Iade ka·manchagipa, ia biapon ka·mancha. Uni gimin iako change ka·gen da·ode. Iako photo-ko ro·atnaba man·a, digatnaba man·a. Da·ode anga apsan donani, iako nike dakna man·a, nike dakna man·a. Nike, nike, nike. Nike. Iako apsan donaigen anga. option donenga. Da·ode ia right chin nika, ia right chinko click ka·atbo iako. Ka·atengjok, loading ong·enga. Da·ode iano click ka·bo, da ia dona gita dakjolange. Nikode iako. Nikode badia iako indake dakna man·a. Inikode na·a badia biapo donatna skenga. Ia, indakgiparangba donatna man·a. Skangde ia indake ong·jama. Iara. Indake donatna man·a. Indake donatna man·a. Skangde ia indake, ia samang chong·mote. Nigon, da·ode ia. Da·ode dingtango donga gita dakjok. Nikode ia. Indakeba donatna man·a. Iarangba donatna man·a. Na·a badiako ian namnika. Ia. Re·ronggijarangchiba re·anga gita dakaijok. Changsaba re·angan dongkuja. Iarangoba photo ka·e ra·ba gita dakaigenok. Da·ode. Da·ode iako, da·ode na·simang changaigenok. Ia nikode background picture-ko donatna. Nikode ia next dakbo, next. Next. Iano ong·aigenok. Silaigenok. Nikode colour-koba ine dakatna man·gen. Nambatna man·gen. Aro ianiko indake cheka rikgen. Indake dakangna man·gen. Colour-rangko na·simang. Ianikoba indake dakangna man·gen. Badia colour-o nambate nika. Mo. Iano nambate nikama, badeo nambate nikama. Na·simang tariana man·gen mo. Indakeba, iaba rongchinga. Aro iaba namaia. Iko rongchingbate nikenga anga. Iano donatna. Ian dake, da·ode na·simang changaigen, da·ode maming nangjajok, ia save inggipako nikenok na·simang. Ia save-o click ka·atebo save dakatna. Sengaibo. Da·ode ong·aijok, ia ong·aiaha. Da·ode ong·aijok, aiachi back ka·atna. Da·ode ia ong·aha ia, ia. Iano donga gita dake nikjok ia. Skangde, badia, mesokana skangko, skanggipako, ia biap man·chako, ia ka·gipa biapde ia man·chasa, indiba, ia man·chasa, indiba da·ode, iako dingtang biapo donatskajok. Badia, da·ode iasajok, ga·subatjok. Ga·subatjokba. Da·ode na·simangba indake an·tangtangni photo-rangkoba gipin biaprango photo ka·e ra·ba gita dake donatna man·gen. Namen ga·sua. Uni gimin na·simangba dake nibo. Changjagenchim ong·ode ango sing·ataibo changaigen, changjani katta mandeo dongja. Uni gimin mande jotton ka·ani pangchaka tarie nibo. Da·alni video-de iarangsan, na·simang gital mande ong·genchim ong·ode agangimin gita subscribe ka·e donangna gualpanabe. Maina na·simang angni video gital upload ka·ahon na·simang ta·raken notification-ko man·sona gita. Uni gimin, da·alni video-kode iano dontongaigenok. Gital video-ko niksona na·simang changgipinok man·gen. Uni gimin, nisoenggipa sakantikon mitela.